I teraz wchodzi numer kolejny. Szybko. Co jest Michał? Michałowi chyba też się nie chce. Właśnie tak. To jest to Michał. To jest numer nagrywany. Dzisiaj mi się nie chce. Dzisiaj nie. Dzisiaj mi się nie chce. Dzisiaj nie. Dzisiaj mi się nie chce. Dzisiaj nie. Dzisiaj mi się nie chce. Czemu dzisiaj mi się nie chce? Nie chce mi się, nie pieprze mi się. Kto co lepsze, jeśli wiesz, chyba będzie to za tydzień. Dziś nie, bo dziś boli mnie gania. Błagam go, nie chcę mi się gadać i za końcówkami ganiać. Nie będzie mi dzisiaj